Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal in kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn video bä nyuak kɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ ram nɛn yɛn mɔ cuŋ kɛ gua̱a̱th mɔ latdɛ ni duŋ malkä. Ɛ video mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ malkä rɛy wec kä Akobo. La ji̱ Akobo nhɔk kɛn mal ɛlɔ̱ŋ, lat kɛn mal kamnikiɛn kɛ ɣöö dee mal dɛr te thi̱n. Ci na ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ kumɛ ni da̱ŋ rɛw, kumɛ nhiam kɛnɛ kumɛ juak ɛmɛ. Ɛn ɣöö kumɛ mëë nhiam nhɔk ɣöö dee na tekɛ mal kä kumɛ juak ɛmɛ cɛ diɛɛr kɛ ɣöö dee na tekɛ mal. Mi nyuuth ɛ gua̱n ɣöö nɛy ti̱ti̱ tin te kuäärkɛ täämɛ go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ lɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ malkä. Kɛn ɣöö ci Nuääri ci raan cɛ dee cuɔ̱ŋ kɔr däman, kɔr däman mi cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat. Nɔmɔ cɛ jɛ lat kä jɛn video mɛ guiɛcɛ jɛ gɔaa, ɛ video mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi dɔ̱ŋ dee nyɔk mat kä tɛth lɔaac. Dee ram manɛ dhɔm ɛmɛ mɛ jäl kɔn naath kɛ tëk mi nhɔk ɣöö nɛnɛ ɛn wec dee malɛ derɛ te thi̱n, dee lia̱a̱dɛ derɛ jiɛɛn. Dee mal dee nyɔk käm jɛ. Ala wanɛ mɛ mal thilɛ ram mi lo̱w jɛ. Kɔn i̱ di̱t canɛ gua̱a̱r nath cop ti ŋäc kɔn ɛ ɣöö min pi̱i̱th naath ɛ mal. Ram mi ci gua̱a̱r nath cop ŋäc jɛ min pi̱i̱th naath ɛ mal. Täämɛ tɛkɛ mi la nyalkɛ. La nyalkɛ ruic ɛ wal kɛnɛ ruic ɛ thia̱kɛ. Ruic ɛ wal kɛnɛ ruic ɛ thia̱kɛ tekɛ kɛ dääk. Kä min dääk kä kɛ rɛw. Min nhiam nɛy tëë kɔn tekɛ kɛ kumɛ. Kumɛ dual na kɛ jɛ. Mi cäŋ ti kɛ dun mi lätdi la ji̱ a gueny kɛ yɛn ɛ kumɛ bia coth. Thilɛ ji̱ gaat guur kiɛ gaat muɔɔr ti ba ji̱ ɣɔr ti ba wee nɛ ca latdɛ ŋak ɛ gɔakɛ. La ji̱ a naŋ ni ji̱n ŋä ruaadu. Ɛ kɛl kä mal ɛ wal nɔmɔ liŋ na rɔ kɛ jɛ. Kɛ jɔatdɛ nɛmɛ gar pɛl cɛ di̱t. Ci pɛl di̱t. Mi jɔal ŋi̱i̱c ŋɔaani mɛ ca jiɛɛn tämɛ. Cɛ luth cɛ gaŋ. Ɣöö mi cɛ thil luth dee na rɔ liŋ i̱di. Kä na liŋ rɔ kɛ luth. Bi ram mi di̱i̱t mi te nhiamdu bi dual kɛ ɣöö nɛnɛ bi mi ci rɔ lot kɛ ji̱. Biɛ wä la̱tdɛ ji̱n kä la̱tdɛ. Kä tämɛ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ cɛ jiɛɛn.